Hola, buenas tardes. Voy a hacer este vídeo porque, bueno, hicimos reforma, pusimos un váter nuevo. Imaginaros la marca del inodoro. Y bueno, hacía la tapa. Es una tapa, ¿vale? Normal y corriente. Son de las que no tiene muelle ni nada, pero cuando subía y bajaba hacía muchísimo ruido, muchísimo. Y llevábamos ya unos cuantos meses con un ruido y sobre todo era la segunda tapa. ¿Vale? Esta primera no, sería esta de aquí, ¿vale? La que hacía ruido. Y me volví loco, primero, para desmontar la tapa y segundo, para sacar los ruidos. Bueno, estuve leyendo por internet y me comentaron que una buena manera sería desmontar la tapa y limpiarla con amoníaco, ¿vale? Con un trapito. Y bueno, pues ha resultado. Pareció una tontería, pero ha resultado. Abaratan costes y ahora los mecanismos lo hacen todo de plástico y bueno, hacía mucho ruido. Entonces, ¿qué necesitamos para desmontar estas tapas de este inodoro? Así moderno. Antiguamente iban con unas roscas de plástico y necesitamos una llave del 3 Allen o Allen, ¿vale? Y lo tenemos aquí detrás, ¿vale? Tenemos dos tornillos. Entonces lo tenemos por aquí, aquí está. Pues vamos a ir aflojando, vale, uno aquí y el otro está por aquí, vale. Se afloja siempre para derechas. Bueno, vale, se afloja y se afloja. Bueno, pues una vez que se han aflojado un tornillo que tenemos aquí detrás y el otro por el otro lado, ¿vale? Pasamos a desmontar lo que es la tapa, ¿vale? Y quedan ahí dos tornillos, ¿vale? Y aquí tenemos lo que es la tapa. La tapa por detrás se han aflojado este tornillo, y ya sale el mecanismo. Vamos a poner la tapa en el suelo con cuidado y bueno, ahora pasaríamos a sacar el mecanismo ¿vale? Lo sacamos por un lado, lo sacamos por el otro, ¿vale? Puedes sacar eso o todo, ¿vale? Esto va aquí. Y yo lo que hice como he comentado antes, con un poco de amoníaco y un trapo, lo empapas el trapo y empiezas a limpiar todo el mecanismo. Todo el plástico por dentro, lo limpias bien, ¿vale? Y lo volvemos a montar otra vez, ¿vale? La tapa la puedes sacar, ¿vale? La puedes sacar y limpiamos todo bien. Una vez que está todo montado, lo volvemos a poner en su sitio, ¿vale? Y se vuelve a collar con las dos llaves Allen donde va la tapa. Y así ha desaparecido los molestos ruidos que sobre todo por la noche cuando se levantaban los niños y bajaban la tapa era una locura. Es que parecía una película de miedo. Pues muchas gracias. Espero que os haya ayudado este vídeo.